Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit titiang sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin, mawali kacunduk sareng titiang, I Putu Swartika, ring pelajaran materi ngenénin indik basa Bali. Alit-alit titiang sareng sami, ring rahina mangkin, iraga prasida kacunduk malih, dumugi alit-alit titiang sareng sami pada trepti nganggén protokol kesehatan ring jero soang-soang. Inggih alit-alit titiang sareng sami, sané mangkin Bapak jagi nlatarang ngenénin indik materi Orti Bali. Nah, alit-alit titiang sareng sami, pastika alit-alit titiang sareng sami sampun uning ritatkala ngamargiang pacetokan utawi geginan, wénten sané kabaos Orti Bali. Orti punika prasida iraga kapireng ritatkala kawéntenan pikobet ring jero soang-soang, ring masyarakat, ring wewidangan alit-alit magenah punika kabaos orti. Nah, alit-alit titiang sareng sami, ritatkala ngwangun Orti Bali punika sampun katlatarang sané sampun lintang, inggih punika wénten sané kabaos 5W 1H. Élingang, 5W 1H. Inggih, alit-alit titiang sareng sami, W sané kapertama kabaos wu, inggih punika sira. Nah, sira puniki, sira sané katuju utawi objek sané jagi katuju ritatkala ngrereh orti punika. Sané kaping kalih, W punika kabaos what. Dalam basa Bali kabaos napi. Napi punika sané matetujon nyihnayang pitakén napi sané ngranayang. Nah, napi punika nujuhang napi sané karereh. Sané kaping tiga, W punika kabaos where. Dalam bahasa Indonesia kabaos di mana. Duaning ring basa Bali kabaos ring dija. Nah, ring dija puniki mateges ring dija sané patut karereh Orti Bali punika utawi genah sané katuju ritatkala wénten orti utawi gatra sané jagi karereh punika. W sané kaping papat kabaos when. Dalam bahasa Indonesia, kapan. Duaning ring basa Bali, pidan. Pidan punika ngindikang galah sané wénten ring orti punika utawi peristiwa sané sampun kalintang. Nah, W kaping lima kabaos why. Dalam bahasa Indonesia, kenapa. Dalam bahasa Bali, nguda utawi napi mawinan. Nujuhang pakranan atau dalam bahasa Indonesia, penyebab atau alasan ring orti punika. Kaping untat kabaos how. How punika sané mateges bagaimana. Dalam bahasa Bali kabaos nguda utawi kénkén. Kénkén punika nujuhang pamargin atau kahanan ritatkala proses utawi keadaan berita utawi Orti Bali punika ring wewidangan alit soang-soang. Inggih, alit-alit titiang sareng sami, ritatkala ngamargiang Orti Bali, wénten sané kabaos bantang wicara sajeroning Orti Bali punika. Bantang wicara punika wénten lelima, sané kapertama kabaos anyar utawi baru. Sané kaping kalih kabaos mabuat utawi penting. Sané kaping tiga kabaos mageng tur nglimbak. Artosipun, kawigunannyané mawiguna majeng ring anaké sané akéh. Sané kaping papat kabaos nampek, dalam bahasa Indonesia dekat. Artosipun, ritatkala ngrereh Orti Bali punika dekat utawi nampek ring sajeroning kauripan masyarakat utawi jadma sané kalintangin. Sané kaping lima kabaos ketah, dalam bahasa Indonesia adalah terkenal. Artosipun, berita utawi orti punika sampun kauningin olih jadma sané tiosan. Selanturnyané, wénten ring Orti Bali punika kabaos pisarat wicara sajeroning Orti Bali. Pisarat punika wénten nenem, inggih punika: Sané kapertama, pastika utawi fakta. Sané kaping kalih, ngilis utawi nyata. Sané kaping tiga, seken utawi jujur. Sané kaping papat, tan mapailonan utawi berimbang. Sané kaping lima, tepet utawi akurat. Sané kaping untat, tegep utawi lengkap. Inggih, alit-alit titiang sareng sami, Bapak sampun nlatarang iwau ngenénin indik tata titi ngwangun orti, bantang wicara ring sajeroning orti Bali, pisarat wicara orti Bali. Inggih, alit-alit titiang sareng sami, wantah sapunika Bapak prasida nlatarang indik materi orti Bali sané mangkin, lanturang malih aminggu, dumugi alit-alit sareng sami prasida wikan ngenénin indik materi orti Bali. Élingang, iraga pastika uning utawi seneng nganggén basa Bali druéné. Inggih, puputang Bapak antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.